Di tengah rimbunnya tanaman air, seekor burung galinula, atau dikenal sebagai burung mandar, tampak sibuk merawat sarangnya yang mengapung di atas air. Burung ini membangun sarang dari ranting, daun, dan tumbuhan air di habitat rawa, danau, serta perairan tenang. Keunikan burung mandar terletak pada paruh merah mencolok dengan ujung kuning, serta kemampuan berenangnya yang gesit meski bukan unggas air sejati. Sarangnya yang mengambang dirancang dengan cermat agar tetap stabil meski dikelilingi air. Inilah salah satu bukti kecerdasan alami dalam dunia burung air. Mari kita jaga ekosistem perairan agar rumah mereka tetap lestari.